Sound check. Sound check. Mayap a gatpanapun pu. Talakad tamu pu, magmulatan tamu pu. Makiabe king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakwan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban keng pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka, laying patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. istasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung krus kinatlus me ing yatu. Pamamasa. Kabang mamapun la, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape at binye ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios at binye ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ya ing daya kung mibubu, ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak, kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mo kayang antindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ba nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad at para kekami. Busan ning mialiwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi. Saugli akalinguan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu, kabang bibie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia. Patatagan mu kami at pasikinangan kanita adake mi ya naman ing keyang bie at lugud karing kaparang tau. Iti ang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasilbiang mie. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung krus, tinatbus me ing yatu. Pamamasa. Karas da king bunduk ding Olivo, nganang Jesus karela, Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu. Dinayu yang bagya karela, simiklod ya at menalangin, Ibpa, ngana, nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu, ya ing matupad. Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdaman na, lalu yang menalangin a taimtim. Tutulu ing pawas na, at mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, belikdan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad nang Jesus matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panamdaman. Alang pat nang manalangin ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan na ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanamdaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, tapukanan mu kami king banal mung Espiritu, kanita patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyun, mapait nang lasa, halus e na akumkum, angga king ing pusu na, king sungdang a mataram, mitaglusan yang layun. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus, inyang dinatang lo ring dakal a tau. Panimunan na lo ning taung ilagwan Judas, ing metung karing 12. Lepitan ne i Jesus, maneng uman. Dapot sinabi nang Jesus keya, Judas, ipanyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan ning metung a uma? Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo, at karing makatua na ning balen, a minta karin ba reng dakpan. Tulisan ku wari, inya dinatang kayung magdalang espada at palu-palu. Aldo-aldo tuturu ku king templo, at atyu kayu naman karin. Makanyan man, e yu ku dekap. Dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman, ya ing mimiran. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing kayang upaya at amanu, dinatang nang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kelang pamagmalasakit, Maralas mi lang tatabi detang makialiwa kekami. Uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanintindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus. At ing utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalamduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasubyang mie, pakaluluan mu kami. Makalunus yang tanggalan ketang keyang lumbe itang malugud a Indu a mipalad dili, maging Indu na ning miglalang king orbe. Ing kapat a istasyun, ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pilit lang manintun ebidensya ning pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus, bareng apapate. Dakal lang saksing memigawang patutu laban keya. Dapot e miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a sinaksi laban keya at ngaran migsalitang kalaraman. Dimdam ding sinabi na, "Lasakan ke ing templong gewang tau, at kilub da ring atlung aldo, mitalakad kung aliwa a e ra gewa ding tau." Makanyan man, e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus. "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus. Menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus. "At ikayu akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya. Akit yang daratang kambe ra ding biga banua." Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng inatulan a makapauna i Jesus, antimong at nakarok a tau. Menintun la pang saksing munye patutu, ba yang mangaintulid miparusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas, usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote, Manintun kaming miyayaliwang paralan, anggang pawangang kalaraman, ban apatibayan mi mu sa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu karing kekaming kaisipan ing tuksung magsalitang laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan, manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian bie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maghingalu ya king krus, tatangalan ne nitang indung makalunus. Ninu mo kaya ing e matagkil a lub? Ing kalimang istasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Atyu pa lalam i Pedro king patio, inyang dinatang ya ing metung karing ipus na, na nitang matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro a magsalab king dapug. Linawe neng maratna. Ika man, ngana kang Pedro, kayabe na kang Jesus ning Nazaret. Dapot pepalya neng Pedro iti, E ku balu, e ku antindian ing buri mung sabian, nganang megibat. At minta ya king pasilung palual king pasbul, banda king pasbul dalan, at tinulak ya ing tatio. Ikit na ne naman ing ipus a babai, at sinabi na karetang atyu karin, Ing taung iti metung ya karela. Dapot pepalya ne namang Pedro iti. Kalabas na ning mapilan a pinandit, ding taung atyu karin sinabi ra naman kang Pedro, Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea. Sinumpa i Pedro, Talagang e ke akilala ing taung yan. Kanita ne man tinulak kadua ing tatio. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, Ilingad mu kung makatatlung ukdu, ba yang makataduang tulauk ing tatio. At menangis ya. Panalangin. Ginung Dios, e na isip-isipan paimburisan nang Pedro ing keyang maestro. Tikyan no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot pauli ning takut nang dakpan ya naman at pilitan mu ne patutu laban kang Jesus. Pepalya neng Pedro ing kayabe ni Jesus. Maralas, kapamilatan ding kekaming amanu at dapat, palyan mi ya naman ing balu mi Jesus, at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa, at ing malyaring e ra pamananggap kekami. Magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalam mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe. Mananu na sang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasulbiang mie. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis at magnasang dumame king kaplas na ning lub ning Indung malumbe? Ing kanam a istasyun, ing pangayarap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya, ngara, "Arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi at babawal na lang mamayad buis king Emperador. At sasabian na pa king iya mismu ing Kristo, ing Ari." Kitang nang Pilato keya, "Ika pin ing ari ring Judio?" "Ika na mismu ing sasabi," nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, "Ala kung akakit a pamikasala na niting tau." Dapot pipilit dang sasabian, "King kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea, migmula ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato ba yang miatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus. E ne man piglualu ing keyang sarili karing kalaraman a parsala ra keya. Ing yatu usgahan na at atulan ding paralan mu, Ginu. Ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan, salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu kekaming bie, alang patnalang mu ne patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau ing e manandaman at e mas pakapusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigu? kapitung istasyun, ing pamamaruk at pamamaru nang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing Ari da ring Judio." At kaybat, penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming Ari, penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura, at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kami antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kayarian. Kapamilatan ding kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalaman mu kami king kekami ing kapatawaran mu. Dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura, at kalapastanganan ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king batbat de timpalasanan. Ing kawalung istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus, dapot ngarang kinalisak ding Judio, "Nung ibulus me ing tau ngayan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawa ang ari at sarili na, kasalang ne ning Cesar." Panandaman neng Pilato kaniti, linwal ne i Jesus at linuktuk ya king piyukuman, king lugal a mayayaus Dalan a Batu. Gatbota ing lugal, ing salitang Hebreo. Kanitang aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus, ipaku king krus ing kekayung ari." Nganang kinutang Pilato karela. Mekibat la karing pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya ring binye neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato iti alang kasalanan i Jesus. Inya buri deng ipabulus. Dapot uli ning tatakut ya karing kekaldan, inatulan ning kamatayan i Jesus at i Barabas pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato aliwa ing katuliran, nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang migit a ulaga ing malyaring sabian da ring aliwa dikil kekami. Kesa ketang mayap a magdusa, pauli ning keyalan katuliran. At pasari ing kekaming amanu, dapat at kataimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, a mipaku king krus at mipasublian me, pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau, iya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga king ing kaladua na diwang na king kamatayan. Jesus king pamainlan na, katlunguk nu misubsub ya ding sugat karing pako na, alang patla daralan na. O Ginu, mekabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginu, mekabus ka ku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus ina di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Inyang dela ra ne i Jesus ban ipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu. Ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus nang Jesus keya. Kagulutan nang Jesus. Tutukyan de ring dakal a tau, kabilang la kareti ding banal ding babai, manangis at managulele uli na. Beligdan na nang Jesus at sinabi na karela, "Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan. Ing tangisan yu, ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo, king pamamusan na king krus, uli ning takut dang mate ya king dalan, at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat i bekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ukdu, e mi la akakatagpu ring kapatad ming mangailangan kasaupuan mamusan king krus ning bie ra. Nung minsan, mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kaming mangalingwan pa mu karing sarili mi, ayatbanan mi sa ing pamangailangan ding malungkut at pakakalulu at magkakasakit king malalagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua, tagkilan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku, akua nang midaup. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya. Ding sugat ning katawan na, mibayu at dinaya na. O Jesus, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Ing kapulung estasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at lain pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. At dela ri Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na lugal ning bungu. Dininan neng alak a semutanan mira, dapot e na ininum. Pinaku re king krus at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Mipagsapalaran la ban abalu ra nung isanung dake ing mangintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya: Ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ba na kaming ikabus king pangayalipan, king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan. Pisanmetungan mu ring pisagsagan mi. Uluan mu ring mengaspak ming pusu. Layun ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyang mie. Pakaluluan mu kami. Panamdaman ku sa ing kekang panamdaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan. King lugud nang Kristo, Ginung palsintan. ika-11 a istasyun, ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Piglibak ne naman ing metung karing kriminal a makabitin. Ngana, "Aliwa wari ika ing Kristo, iligtas mu ing kekang sarili, at pati na ikami." Dapot sabyanan na ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ing depat tang marawak. Dapot ing taung iti ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan, potang datang ka bilang ari." Ngana Jesus keya, "Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin angkayabe ra ka king paraiso." Panalangin. Alang anggang Dios, king panaun nung nu ding libu-libung tau mayayaus lang mate karing gera, ding karelang pekapun, anting kaming metung a ari a midaun king bie na, king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasnawan i Jesus, ketang mayap a tulisan, pepatawaran ne kasalanan, at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming mamalasakit karing kekaming kapatad. Manyundung babie kasnawan karela, darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sang minsan a aldo, ikeng ngan akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Amen. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyang mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kimtan na ning menatbus kanaku. Atlung oras yang mangingalu king krus ing kekatang Ginu. Manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu keka daraun king bie ku. Ing ika-12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Siklaud tamu ngan pu. Pamamasa. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat, diku ne ing buntuk na at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadia kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita kapagmasusyan yang e karaniwan. Inyawad da kang Pilato king paklian da lapuad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ring sundalus, pikli da la ring puat da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puat na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindikingan ning metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampong danum. Panalangin. Ibpa ming atiu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepaina ning alang tudtud a bengi ning pamamarug da at pamanguro nang suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamusan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalumduman at kasiran lub, dinaun neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi ya kayang ayablasanan itang maulang lugud a pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atiu kekami, at pati na king bie mi, para king ikasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal, minagus ing daya at danum, yang maging alang pat nang sibul ning kanuanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Damayan ku, kambe mu, itang kasakitan na ampat pauli ring kasalanan ku mete ya. Pauli ku, busal ning kasakitan, dinaun na keyang inawa. Ing ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Ating metung a lalaking milagyuan Jose. Tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Bista man miembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at tinawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, binalut ne king ulas a linen, at binili ne king kutkutan a linukip king batu, a e pa bitasang megamit. Aldo Biernis kanita, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ding babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la, at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing iyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inandam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, anggana king sakdulan ning kamatayan. Karetang mangmang ing keyang kamatayan, balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilatan na ning panalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsubukan at kayalang palad ning kekaming bie. Mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilauk kung lua ku king keka, tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku, bie ya. Ing kalabing apat a istasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang pabanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngara king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu, at inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane nang wanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pa. Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kitkutan, mengapamulala la at uli ning ikit deng makalisya, iting batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran, king busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe, at kalingapan karing kekaming bie, ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasilbiang mie. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti, Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Pamupus a panalangin. Pamamasa. Panakit da keya, siniklaud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Lepitan na nang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu, mibie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misanmetung kekami. Mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang taung akakatagpu at akakayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirup. King paraiso kambe mu, manatili sang lubus. Kasalanan ya ngening painulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, binasa ya't mete pauli da, ban king kasalanan mikabus kata. Binasa ya't mete pauli da, ban king kasalanan mikabus kata. Nung ngeni king sakit na mu sika, bigayan na da ka ya na anak ka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan, ewan sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan, ewan sarili. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nung susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamye balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya kareng miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.